Pernah penasaran bagaimana mesin penghitung uang bisa menghitung puluhan lembar uang dengan sangat cepat? Saat uang dimasukkan, motor di dalam mesin memutar roller yang menarik lembaran uang satu persatu melewati sensor. Sensor kemudi yang mendeteksi setiap lembaran yang lewat, dan sistem elektronik mencatatnya sebagai satu. Hitungan roller dan jalur di dalam mesin dibuat agar lembaran uang dapat bergerak cepat dan yang jarak yang temperatur. Pada beberapa mesin, sensor juga dapat membantu mendeteksi uang yang bermasalah atau tidak normal. Jadi di balik alat yang terlihat sederhana ini, ada motor, roller, sensor, dan sistem elektronik yang bekerja bersama untuk menghitung uang dengan cepat dan akurat.